Bye bye. That's awesome. How old is he? 11? Oh my goodness. How long have you been playing the piano? Wow. Good job. Thank you. You hear Buddy, right? Yeah, she's not here yet. No, not yet. I'm gonna go up there. Oh, okay. Thank you. If you'd like. Next person to come down has to answer the password. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Dongh cor Tin-Hungh jiez gorn zeix lungh zeix ndau wuov zanc, baamh gen maiv maaih haaix nyungc zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem wuov gu'nguaaic maiv muangx nyei. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuov gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang cuotv daaih. Njang ziouc cuotv daaih aqv. Tin-Hungh buatc njang se longx nyei, yaac zorqv njang caux hmuangx bun nqoix. Njang ninh heuc lungh hnoi zanc, hmuangx aqv heuc lungh lungh zanc. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'yietv hnoi. Were you guys eating dessert too? No. Do you want to sit at her usual table then? Yeah. She usually sits right here. Jill. You got me, right? That's all. My sister. Real good. Thank you. Thank you, Queen. How you doing? Yes, yes, I can. Did you like your cookies? Amazing. Okay. Sounds good. Yeah, he is pretty good on that. Hey, old man, why can't you do that? I wouldn't know the first thing to do there. Would do just like he speaks, how good he is. And he's got quite a range of music there. He plays classical music, he plays all kinds. Keep playing. Don't stop now. You're doing good. See? Look, he likes dancing. That's good. How old is he? 11. Huh? 11. 11? He'll be 12 soon. He can help make family money now. Go out and play different places. It must be nice out there. Are you a Christian? A believer? Yeah. Jesus Christ? Yeah. Here you go. I'm gonna put you over here for now, okay? Do they play at church?